Ian biarangan ba? Ia Maruti Jimny-na dipok ra·pani competition ong·atgipana. Anga man·gen. Parangna ia. Anga man·gen. Ka·donge aganengjok. Anga Rongjengni man·gen. Iaba Rongjengni. Iaba Rongjengni aro iaba Rongjengni. Rongjengni, badiaba badiani dakbasode. 18 tariko. December. December. December 18 mo. Bang·jajok. First prize de Maruti Jimny de haida Rongjengnan donsoengakon. Ian sokengjok. Ian Maruti Jimny-na first prize. Second prize ara Maruti S-Presso. Third ara Alto. Garina bising competition ong·atna singgipa ian. Ge·gni. Iade ekdom dal·a. Uno kingking donganiba. Gari ga·sujok. Ai, uarangchiba namaigen, uarangchi namgen. Nama man·chade, na·toke, iano sa dal·dalade. Dal·dalade misa kata. Iano. Biapni gari ga·sujok. Chi tu·ama? Vitamin sa. Oh, na·tokna vitamin on·amo? Murirang ra·baode maiba genchimkon. Nakat genchimo. Ya. Dal·ane, dal·ane, pide. Damgni. Dal·manchara. Iano mangsan kg 4, kg 5-sa. Na·ek. Na·ek. Wa, na·ek bang·a. Chinese magur donga, na·ek donga, katla donga. Ge·gnion. Ge·gnion. Iano tonsa watgenna, ino tonsa watgenna. Iba iade, wow, chi baikara. Ai, chi. Wataigen. Wataigen, ge·gni watgen, watgen. Biapde, iaba namaigen mo. Biapde namaigen. Ia namgen, aro iachiba namaigen, bol ja·pang sambachiba. Ai, ua noksa dakgipa samba nangnango. Namgen aro. Ai, ua jolo. Namgen. Mo bol cha·gipa jol. Bol dongba. Oe, oe. Oe, namgen. Ai, ua sa namgen. Ua bol grimgrim dakgipa samba. Ua jolkon ra·na nang aro, man·ode. Oe. Ra·na nanggen. Ibar maibojok ian Marutini biapde. Ia, ia. Maruti donsoenggipa. Sawa sawa ra·nakenga. Marutina nisoenggiparangde, iarang Jimnyna nisoenggiparangde. Nisoenga, gimikan ia, gimikan. Maruti Jimnyna ex MLA ni pukurina kan. Ex MLA ni on·enggipako. Dudnai Bakrakuti. Mai minga? Dudnai Bakrakuti. Dudnai Bakrakuti. Biapde bolgrim. Biapde ga·sua. Pokriba dal·a. Unigimin jerangan man·na sikenga Jimnyko, Presso, Maruti Presso, Alto garirangko man·na sikengachim, re·baibojok December 18. December 18 tariko competition-ko ong·atenga. Uno na·ek dal·dala dongana, na·tokba dal·dala donga. Unigimin ready ka·sotokkaibojok December 18-na. Jimny gari. Dora, an·tangan ong·atsangaijok. Oi, ya. Ijok. Chisamrang on·atokde roaenga. Noara. Ia na·tok katangenga. Dakle. Na·tok roaenga. Ia. Is. Ia. Akda. Mane? Ia chide. Chu·jama ia chide. Apsan ia. Ia su·nikenga aro biapko nion chu·kala su·nikenga ia chi. Oe. Ia, jangchi gimikan. Ia jolba namtaigen. Ia jolba namtaigen. Biapde. 10 foot. Ai, unoni bajok chinga da·o. Aro ina nangkuenga. Pokrikon bon·kuja. Board dona nampila dera. Ua, na·tokrangara nike dakenga nike. Iarangchin bang·ake. Iarangko namaigen ne. Mai do·orang iara. Paroa. Do·rek. Iya. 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 Oe. Chu·gen ite bialan iano iachiba. Chu·aigen. Ia, na·tok cha·suengade. Bateba minit 10 longan sokkujane, sokkujaenga. Da·o ia. Da·o paksachini i·baskaengjok. Ai, dosa. Mana mengaha. Iarangkode nigalna nangan nokde nigalgen bisong mo rongtalgen. Maibarangkode wa·arangkode. Iarangara ong·dakbakode. Iarangba su·onggen biapde. Iarangba namgen. Namgen iarangba. Namen·jok. Aiao, nini anga olole. Rasok namengaha. Nigimin pokride dal·jok. Biapni gimin jajrengna nangjawa, parkingni gimin robol field donga. Prizeni gimin Maruti Jimny donga. Nigimin ready ka·tokbo ripengrang. Batteryba dongjaijok, GoPro-ni battery. Nigimin da·alni videode inon dontongaigenok. Nisoenggipa sakantikon mitelbea. Namnikode share ka·bo, like ka·bo, aro subscribe ka·bo, gital gital videoko man·sona gita. Pilaknan next video grongtaigen. Pilaknan walnam.